นี่นะครับไอรอนคิงดอมก็ถล่มก็เป็นเมืองของนางเอกนะครับ I kept my promise and now you keep yours. ในขณะเดียวกันนะครับเกิดอะไรขึ้นโจชัวนะฮะ The Crystal Road อ่านได้ไม่ทัน This way, Your Grace. นี่นะครับ Your Grace เนี่ยก็จะเป็นคำเรียกของกษัตริย์หรือรัชทายาทหรือองค์ชายนะแต่ถ้าเป็นเจ้าเมืองเนี่ยเขาจะเรียกลอร์ดนะครับลอร์ดนะลอร์ดกับเลดี้นะครับส่วน Your Grace เนี่ยก็จะเป็น King กับ Queen นะครับส่วนถ้าเป็นKnight นะครับก็จะเป็นอัศวินก็จะเป็นเซอร์นะนี่มันเกมออฟ Thrones ชัด Save your medicines for those who need them most. Oh, well, if you're sure. อย่างองค์ชายรัชทายาทเนี่ยก็จะเป็น Your Grace เหมือนกันนะครับเป็น His Highness เหมือนกันนะครับหรือ Your Highness เหมือนกันนะแต่ถ้าองค์ชายองค์ไหนเนี่ยไม่ได้เป็นรัชทายาทก็แล้วแต่นะครับบางเมืองก็จะให้เป็นลอร์ดอะไรประมาณนี้เหมือนอย่าง Game of Thrones ที่มี Seven Kingdom นะ King Robert เนี่ยครองราชย์แล้วก็ส่งน้องชายไปประจำตามเมืองต่างๆให้เป็นลอร์ดของเมืองนั้นๆคอยปกครองนั่นเองนะครับอันแน่เจ้าคนรับใช้อยากเป็นราชินีหรือLook at them all, like a river flowing to the sea. Or moths to a flame, perhaps. The crystalline dominion their light in the darkness. More and more lose their homes to the blight and set out in search of sanctuary, while others lose their fortunes to the dark. เนี่ยตรงกลางหน้าอกของโจชัวนี่มี Leave to find new livelihoods. น่าเป็นอาริมานะครับที่ฝังตัวอยู่นะ What is it that you seek?In the Dominion, Your Grace. Oh, Dion Lesage. You mean the Crown Prince of Sanbreque? He has many titles. Dion the Bold, Prince of Dragoons, Odin's Nemesis. ครับก็กล่าวถึง I met him once. โดมิแนนต์ทั้งหลายนะครับมีบาฮามุสโอดินแล้วก็อะไรนะเมื่อกี้ He was a chivalrous soul even then.And has served his empire indefatigably ever since. And you are confident that he will listen to what you have to say? Our world lurches ever closer to the abyss, and a hidden hand ushers us onward. Ultima's influence extends to every nation, Sanbreque included. เนี่ยตรงอยู่ดูตรงกลางหน้าอกของโจชัวนะAnd I pray that he is. This truth will not have escaped his notice. As the mother crystals fall, the eternal flame wavers, and the azure sky begins to bruise. How lucky we were to be blessed by the crystals.And yet how spoiled, like canaries in a gilded cage, growing fat on seed. But now, the bars are closing in, and we must take flight. Painful though it be to leave our home behind, it is what we must do to be free. Which is it that men cannot live without?A blessing that leads to damnation, or a freedom that leads to deprivation? I do not yet know the answer to that question. Do you, Clive,
Your Grace, let us find a place to rest a while. We can return by the Dalmekian trail once you have recovered your strength. I realize your duty is pressing, but if your health should fail... I know. Thank you, Yote. โจเต้ฮะชื่อโจเต้แต่ขึ้นว่าเป็นโจชัวแอสซิสแทนนะครับก็เป็นผู้ช่วยนะแอสซิสแทนนะครับก็น่าจะชื่อโจเต้ไปเลยนะใช้โจเต้ไปเลยนะไม่ใช่โจเตียวนะอันนี้ของคริสตัลของเมืองอ๋อนี่น่าจะเป็นของบาเฮมุสนะครับนะเดาเอาแบกแดดอีกแล้ว The army's attempt to breach the Empire's defenses and gain the Isles of Ark has failed yet again. Only because your fleet has proved as impotent as a eunuch on laying night. Would you rather we simply fell back to the capital? Enough, both of you. All here agree that the Empire cannot be allowed to Prime maintain Minister its legitimate claim on ดาวเมเกียน However, our casualties mount with each passing day. นี่ครับก็เป็นนี่เป็นร่างทรงของไททันนะตัวเนี้ยเจ้าอ้วนใหญ่เนี่ยไม่เจ้าอ้วนใหญ่เจ้าล้นใหญ่นี่ก็สมกับเป็นไททันนะตัวใหญ่ There is a literal sea twixt you. ฮูโก้อ๋อนี่ชื่อฮูโก้เนี่ย The armies of Sambrek need but sit back and watch as you harmlessly lap against their walls. ถึงว่ามีพูดถึงฮูโก้มาเป็นระยะนะว่าต้องไปหาฮูโก้อะไรเงี้ยก็ไม่รู้ใครว่าฮูโก้อ๋อตอนนี้เองนะ And what of our wise rulers? Goaded into war without any thought as to what chaos it might reap. เงียบกิ๊บ Republican soldiers starve while waiting for orders from Randalar. If you would but take the field, their bellies would be full by nightfall. ก็มาจากคนธรรมดานะครับแต่ว่าได้เป็นโดมิเนนต์ของไททันก็เลยได้มาปกครองนะ To its foundations. Instead of liberating the Dominion, you would doom it to destruction. Unless that is what you desire. If our learned advisor has a solution to propose, we should be glad to consider it. นี่เหมือนเมืองทางใต้ของเกมออฟฟลอนนะมันก็จะเป็นแซนนะเป็นทะเลทรายใครกันเนี่ยอ๋อ The Emperor's? ชื่ออะไรนะลืมแล้วอะ What is แม่พระเอกอะ of this, Lord Kupka? What it means is that I am disinclined to advise you any longer. ดัชเชสอะไรนะอนาเบลล่าป่ะThe looks on their faces when you walked through those doors. A perfect picture of stupefaction. They could not believe their eyes. สรุปว่าทรยศสามีมาหาตานี่เหรอ My own doubts whether or โอ้ not ทรยศพ่อพระเอกนะฮะก็เป็น invitation อาร์คในยุคนะมาหานี่เหรอใช่ซีกล้ามใหญ่กว่านี่แล้วลูก2 คนทิ้งเลยมาหาลูกใหม่เอากับคนนี้เหรออะไรวะ Such shocking news. แต่ใช่ปะหรอกดัชเชสอนาเบลล่าป่ะ It isn't a son of a whore. He's the son of an empress. Your own dear Clive. นั่นแหละใช่เลย Absurd. ใช่ครับเป็นเอ็มเพรสเลยนะครับตอนนี้อนาเบลล่านะ I have never spent a moment among criminals, save at the gallows. I came here with my son, not to entertain your baseless accusations, but to put an end to the senseless hostilities between our nations. Very well.
อ๋ออยู่อาร์ตยุคเป็นได้แค่ดัชเชสก็เลยไม่เอามาอยู่กับฮูโก้นี่ได้เป็นเอ็มเพรสโอ้โห Sid took the life of someone dear to me. ทำไมเป็นคนแบบนี้อาราเบลล่า Benedicta. I swore to take his in turn. This would not be disagreeable to you, I take it. You would finally be rid of the stain on your nose. ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะว่าทำไมแม่พระเอกเนี่ยถึงได้ทรยศพระเอกกับน้องชายคือโจชัวนะส่งพระเอกไปอยู่ในคุกนะครับไปเป็นทหารทาสนะไอ้ตอนนี้ไม่ได้เป็นคนปกครองแสดงว่าน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งนะเป็นตะลุงแก่ๆที่เป็นเอ็มเพลอร์เดี๋ยวคงรู้ครับตอนนี้ก็ปฏิบัติต่อเรื่องอยู่นะ And all for the love of a common whore. Dominant or no, one cannot hide one's breeding. And beasts will ever belong with beasts. มีลูกใหม่เหรอ There are greater things in store for you, my darling Olivier. Olivier. You shall be the crown prince of Sambrec. โอ้มาย้ายมาอยู่ซานเบรกนะครับ And when your father goes to meet great Griga, you shall be emperor of all you survey. The old order shall come tumbling down, and you will rebuild the world in your glorious image. ไม่ออกรูปมาแต่ละคนดูอ่อนแอนะอย่างโจชัวก็อ่อนแอ Soon